Hello, Josie! Hello, Josie! Gileon Francisco! Wash out! Nung taga Real de Cacarong. Hello! Wala, mamaya pa duty ko gabi. 9 na ako ng gabi, 9 ng umaga. Oras ng tulog ko ngayon, di ako makatulog. Maglalakad kami ngayon maglalakad. Kaya nga, asarap na ng trabaho dito. Di pa minahal yung kakilala ko. Hello, wash out people. Ito na mga Hi, Yusef. Hello, wash out. Wash out sa'yo, Yusef. Hindi ko mabasa. Malabo na mata ng lola nyo. Angel Flower. Hello, wash out. Mr. J. Hello, Mr. J. Nokibul Islam Abir. Hello. Shandiran. Wash out. Angel Flower. Hello. You're my angel. Hello. Abdul Rahman. Hello. Capital M, capital E, Jackson. Hello sa'yo, Jackson. Malik. Hello, Malik. Hello. Gulnawas 878. Hello. Tuna. Alak na lang ang kulang, Josie. May pulutan na ako tuna biskuit. Hello. Capital A, capital H, capital E. Hello. Magiging na naman ako. Walang magawa. Hello. Like naman mo. Need a Filipino girlfriend. Why? Why you like Filipino? Tell me why. Tell me why you like Filipina girl? Ha? Broken Qatar. Why you're broken? Ano ba tawag naman? Uy. Pasaway naman mo. Etong hirap dito sa natin. Tawagan eh. Sino yung kasama ko? Wala, makabantay sa tulog. Bantay sa tulog. Bawal utusan siya. Duwaw. Ali Balot 7841. Hello. Broken Qatar with broken heart 32154. Why you're broken? Need a Filipino girlfriend. No Filipino. Filipina. Need a Filipina. Change your name in Filipina. Need a Filipina girlfriend. When you say Filipino, more on this one is for boy. Filipina girlfriend. You will change your name to need a Filipina girlfriend. Yes. Filipina. I'm here in Riyadh, Saudi Arabia. Hello. Hi, Rab Nawaz. Capital A, R, capital K, Kan. Hello. Thank you for like. Like nyo naman, like naman Abnoy24, please. Like and share and follow. Follow me. Follow the leader. Hello. Hindi, uwi rin ako. Hintay ko lang si uwi ako, magbabakasyon ako. Stay put pa lang, wait lang. Uwi din ako. May iwanan si Lolo ngayon. Medyo mahina si Lolo. Lapit na si Lolo. Charot. Lapit na rin yun. Pandiyan. MD Abran. Hello sa'yo. Watch out. Muhammad.